Yeah, sure. Ayikwethu senza ntoni? Loading Stars Entertainment, baba. Kuspitshotsho ngoku godi. Bastro. Idlale batra gogodi. Maendana ne? Yeah, sure. Ncolile kwetsha. Ah, boy. Ayikwethu senza ntoni kwetsha, ndikwenze ntoni? Nguspitshotsho ngoku godi, uthi sikwenze ntoni? Yidlale batra gogodi. Ayikwethu senza ntoni? Ncolile kwetsha. Kwechifikile idate, wakhetha unabeli jensi moja tafamba fast, zenzekile zikamdali nyani lo Thixo njani dala ndicenga inyanga ndikatyindalo mani manyani ngolo zethu tazazivani bafuna sikhonze njani lo mbanxo yibuza umdala nankukwetsha ugojazi kampilifu fambe nyani okk wayengachazi lo mdantsi uzamshiya phantsi, maybe ukhathele nyani. Ndamtasha ibhodlela lali wathi uyonqena kumngani kanti uzohlehla ikhampani andikhali wathi kindoda ikhali ngokumoya ufamba nam gazi lakho alweli phantsi kanti ukwetsha uliyeke njani nyani lo Thixo unjani. Nguspitshotsho ngukwejazi ngu-one veske lo bhudazi basho khathethe ligazi ewe ucula kamnandi uthi ukwetsha ngumntu onjani tyhini ke beyisabi ifight esomzonda ustataphi mamelapha ungabhayizi ukwetsha must be brothers. I wonder umzali unjani akho simba man bhudas okay choma singajavi zawutsho jabuli haters khwelijango kumejard memeza bastrukwejaz ugojazi ugojazi awukhathali sogcwala nobengayazi wenzani sephakathi ezika-atlas bambucwa kunganyakazi skelemsena ndisibhayi ufihlwe pho wam umngani mhlawumbi ukhona u-in disguise spiritual uphila nathi zenzeka fast esikamdala ukwetsha uhleze online evevasile inhlanzi akasibhanqi subuza ke namandazi yamo sisperodicide ndisancwabi engayami akhothini udlani udla ukhothini ya ukwetsha ngusikhothini anzombhanqa ndithi twin ndamazi ndina 15 kustigaqeli action bastrikhomande enkampini nasebusuku akayikisi erhontyini akasabisi amajeyini andiwaqhawulile zixhaphile zixhaphile azilambanga ngokuzixekile sifuna igazi zinxaniwe ezikajuda zigaqile zinye senze siyazile ezinye singaqondile zono zam uzixakile umngani ukwesha mabhityile uskimile sasa lakhe liqhakazile sosanikhuza thudikiwe yanibasela thi ndipini athi bashontela uyiphini ayikwetsha mani ungakulingi babendikhona ngosindile balo Thixo seyikhethile usishiyile zahlangana manta yam nganikhumbuli mani bra yam zazizela nam ngelam. Andikhali nqumakho nyani andikhali xa ndiphandlwa yile mike sendiphandlwa nangama-lines xoxela ba-underground revenge mayixhaphigazi let's forget but don't forgive ewe kwetsha we elders izanduxoxela istori westinkin khuphe ndingayazi bosigadi itshomo ongazazi stay nkalakatha kwejazi stay ngqina binoculars stay mawiwi man kwejazi stay 9 1 10 111 stay zotata killer ones stay mazephu pescoline umna ndigaqa endumbeni bashuza ufele ezonweni but today wasikuline yazi uyadala nomlomo suphuma mntanam kumnyama bathi mna ndikhetha uba mdala amazwi astrong ayahlaba nankumzali uyakhala nzima umbone encwaba unyana nozala udedela isinqala ayikasinothetha ngotata ngebhadi indoda ayinokhala namkha ndixoxela indaba ziphi itshomi bapho brad loo ndaba ibuza usathana ngoba uyabafadala buza uThixo umdala womhlaba ngoba ukhetha ubathatha umna ndikhetha unqula izinyanya bastro. Lala ngoxoxotshasi sophinda sihlangane ta Basro Enro Dume Njavi jini ushiye namabali ushiye nenyembezi nyani izohlangana mani kwejasi ugojas lala ngoxolo gojasi sophinda sihlangane ta. Lala ngoxolo gorgeous, sophinda sihlangane ta. Bastro Andro Dumen Javi, tyhini usishiye namabali, usishiye nenyembezi nyani, izohlangana mani kwejazz ugorgeous. Lala ngoxolo gorgeous. Lezenzeka e-edeni, lestop ziphele esitratweni, senzeni ngathi ipholile la jen ibingukweju usikoteni tatshu Bastro sibhala ivesi akasidonsikanyusa ibhesi kwethu, sishiya ngeenyembezi inxebe elinganyangeki, mawukhona bunganqandeki, but one thing ubungibaseli uvutha nqin of the best ukwetshe unida irest. Lala ngoxolo baseli kwegqomu andoyigest nyani nam andi-understandi uthi umzali ayenzeni wenzeni edeserva ezinyembezi, mncinci umntana usefresh. I wish biliphupho eli bengasoze ayetheni amosha ukweja besibangweni, utsho Bastro uyibest akasabambeki nasesibangweni, nimenzeni ngcela umona phantsi gents, akho nyembezi akukhaleki, but deep down isentliziyweni yimingxuma engavaleki. Please cela nindinyangeni, ndimu-Andro ndinetaste andikobikho kwesugar base for ukweja, sithandazeni ngoxolo ndihlabe ivesi ches ndingatsho ndibethwa yiteyiti ludaba ndiphezu kwecase ugorgeous undishiya nepain esesawufele enyaleni qina ngqina tensamjit ngeke mna le nto ndoyicisha noske ndilwe nobinzima kandakandivilajik nguspathu basrumaynik kwalanga sidontsinjif ibhisi ikwelela inzima simelulanga siyanyisa silahlekelwe mani mashit. Lala ngoxolo manyisi wawuski mgqibu uyospin shaya ivesi ndalibhubhisa ndondinyela ndiyakupanisha ndiyajezika apha emhlabeni phinde uyidlale mani ndiyayifila sesibulela ukwethu umjito ngoba umculo uyaphilisa Bastro memeza umjito simthande sonke siyalila. Oh, lala ngoxolo bafethu. Hayi kwethu senza ntoni kweja ndikwenze ntoni nguspijojo ngokugothi uthi sikwenze ntoni yidlale bastra gogoti hayi kwethu senza ntoni. Lala ngoxolo gorgeous, sophinda sihlangane ta. Bastro Andro Dumen Javi, tyhini usishiye namabali, usishiye nenyembezi nyani, izohlangana mani kwejazz ugorgeous. Lala ngoxolo gorgeous, sophinda sihlangane ta. Lala ngoxolo gorgeous, sophinda sihlangane ta. Bastro Andro Dumen Javi, tyhini usishiye namabali, usishiye nenyembezi nyani, izohlangana mani kwejazz ugorgeous. Lala ngoxolo gorgeous. Golden stars.